Torneo de canto. Me quedé pensando en algunas palabras de la sesión anterior. Salí del consultorio y resonaban en mi cabeza. Mezquino, ruin, egoísta, rumbo equivocado. Tenía un lío en mi cabeza, un embrollo indescifrable. Llegué a la sesión con la clara intención, como decía Jorge, de seguir hablando del tema. Jorge, tú siempre defiendes el egoísmo como una clara expresión de autoestima, del amor propio bien entendido. Pero la última vez hablaste sobre mezquindad, y yo, que he adoptado tu estúpida costumbre de buscar en el diccionario las palabras que me resuenan, busqué, por supuesto, la palabra mezquino. Ujú. ¿Y? Decía avaro, miserable, desgraciado, pobre. ¿Y qué quieres que te diga? A mí de repente me suena todo igual. Veamos. El gordo, que había abierto el diccionario de la Real Academia, dijo: Aquí añade necesitado, escaso, diminuto, y dice además que la palabra es de origen árabe. Procede de la voz mishkin, que significa pobre. Quizás ahora lo podamos definir mejor. Mezquino debe ser el que carece, o por lo menos el que cree carecer de lo más necesario. Es el que necesita lo que no tiene para dejar de ser diminuto. Es el que se niega a dar porque todo lo quiere para él. Es el pobre desgraciado infeliz, que no puede ver más deseos que los suyos. Jorge hizo un largo silencio buscando en su memoria, y yo me acomodé para escuchar lo que seguía. Una vez volvió a la selva un búho que había estado en cautiverio con los humanos. Explicó allí todas las costumbres de esos animales tan raros, hombres y mujeres. Contaba, por ejemplo, que en las ciudades los hombres calificaban a los artistas por competencias. Así, decidían quiénes eran los mejores en cada disciplina: pintura, dibujo, escultura, canto. La idea de adoptar costumbres humanas prendió con fuerza entre los animales, y quizás por ello se organizó de inmediato un concurso de canto en el que se inscribieron rápidamente casi todos los presentes, desde el jilguero hasta el rinoceronte. Guiados por el búho que había aprendido en la ciudad, se decretó que el concurso se fallaría por voto secreto y universal de todos los concursantes, que de este modo serían su propio jurado. Así fue. Todos los animales, incluido el hombre de la selva, subieron al estrado y cantaron. Recibieron un mayor o menor aplauso de la audiencia, y después anotaron su voto en un papel y lo colocaron doblado en una gran urna que estaba vigilada por el mismo búho. Cuando llegó el momento del recuento, el búho subió al improvisado escenario y, flanqueado por dos ancianos monos, abrió la urna para comenzar el recuento de los votos de aquel transparente acto electoral, gala del voto universal y secreto y ejemplo de vocación democrática, como había oído decir a los políticos de las ciudades. Uno de los ancianos sacó el primer voto, y el búho, ante la emoción general, gritó: «El primer voto, hermanos, es para nuestro amigo, el burro». Se produjo un silencio, seguido de algunos tímidos aplausos. Segundo voto, el burro. Desconcierto general. Tercero, el burro. Los concursantes empezaron a mirarse unos a otros, sorprendidos al principio, con ojos acusadores después, y por último, al seguir apareciendo votos para el burro, cada vez más avergonzados y sintiéndose culpables de sus propias actitudes. Todos sabían que no había peor canto que el desastroso rebuzno del equino. Sin embargo, uno tras otro, los votos lo elegían como el mejor de los cantantes. Y así sucedió. Terminado el escrutinio, quedó decidido por libre elección del imparcial jurado que el desigual y estridente grito del burro era el ganador. Así, el burro fue declarado como poseedor de la mejor voz de la selva y todos sus alrededores. El búho explicaría después lo sucedido. Cada concursante, considerándose a sí mismo el indudable vencedor, había dado su voto al menos cualificado de los concursantes, aquel que supuestamente no podía representar amenaza ninguna. La votación fue casi unánime. Solo 2 votos no fueron para el burro. El del propio burro,
que creía que no tenía nada para perder y había votado sinceramente por la calandria, y el del hombre, que, como siempre, había votado por sí mismo. Y bien, Demián, esas son las cosas que hace la mezquindad de nuestra sociedad. Cuando nos sentimos tan importantes como para que no haya espacio para otros, cuando nos creemos tan merecedores que no podemos ver más allá de nuestras narices, cuando nos imaginamos tan maravillosos que no concebimos otra posibilidad que no sea poseer lo deseado, entonces, muchas veces, la vanidad, la miseria, la estupidez y la cortedad nos vuelven mezquinos, no egoístas, Demián, sino mezquinos.